Bonjour les amis, aujourd'hui on se retrouve pour une vidéo sur un système d'échappement que je trouve absolument génial. Le système Kestec qu'on retrouve sur les Harley Davidson. Donc double échappement. Donc là on est sur un breakout de 2021. Donc là il y a juste l'échappement. C'est les échappements à valve. Donc soit vous prenez la ligne complète, mais je trouve que c'est extrêmement cher, on a plus de 3000 €. Mais rien que le silencieux, déjà avec le système à valve, on est aux alentours des 1800 maintenant. Donc avec un système à valve à l'intérieur de l'échappement, juste là, et que vous déclenchez avec le petit bouton qui se situe juste ici. Là, je trouve ce système absolument génial. Donc on va aller voir ça en vidéo, voir ce que ça donne, et de faire une petite vidéo pure sound. Allez, on se retrouve tout de suite sur la moto.
Voilà les amis, bon vous avez pu voir ce que ça donnait, le petit tour avec cet échappement Kestec. J'espère que ça rend bien au niveau du son. En tout cas je trouve ça magnifique. Je pense qu'avoir une Harley, si on n'a pas une belle sonorité, bah ça sert à rien, très clairement. Ça joue pour 90% du plaisir en Harley Davidson. Donc voilà, allez, on se retrouve très vite pour de nouvelles vidéos en pur sound ou même des POV. N'hésitez pas à vous abonner, à liker et à commenter la vidéo. Et on se retrouve très vite. Allez, ciao!